Ullumi arfininngornermi decembarip ulluisa 20-anni naasoorniarfimmut pulaasaagut, pulaagassarpullu, tassa iserfigereerparput, IK Naasut. Naasuarniarfiuvugut Nuuk Centerimi. Taava kisiartaannguatsiarpunga aamma nunatsinni tamanna. Aala, nunarput tamanna. Qanga naasoorniarfiuteqalerpit? 2009-mi. Gartneriugallarami kananiittoq ukua manngertornisorsuit illorsuit. Tassaniinnikuugama gartneri. Tassani aallartinnikuuvunga. Sulisoqassiivisi? Massakkut tallimaavugut uanga ilanngullunga. Taamani aallartikkama kisimiikkaluarpunga. Ivalu, juullilernerit qanoq malugivigit? Soorunami ulapittaqaagut juullileraangamik. Kisianni ukiuni allani naleqqiullugu soorlu ukioq manna eqqissisimanerulaalaartugut. Malunnarpoq. Pisiniartartut ikiliartortut naasuarniarfimmi. Ivalu, juullilernerani suut tuninerpaavigit? Tassa buketsit taakku suli aallartinngilagut iluamik, kisianni tunisartorujussuuvoq. Taava dekorationi. Kisianni dekorationi imatorujussuaq aamma ukiuni naleqqiullugu amerlavallaanngillat. Taavalu aamma pilutat assigiinngitsut tallimat aamma tunisorujussuuagut. Taava juulli aamma naasui, soorlu julestjerne, julerosekujut. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaanerusartigiva? Tassa ulapaarfiunerusarpoq decembari. Allanik qaammatinit naleqqiullugu. Ilissimi suleqatigiillusi decembarimi qanoq ittarpisi? Nuannaartarpugut illakuluttarluta. Nuannersorujussuuvoq. Ulapeqatigiittupilussuuvugut. Nuannersorujussuuvoq. Suleqatigiillusi decembarimi soorlu arlaannik pititsikuit soorlu julefrokostit arlaannik ingerlattarpisigit? Ia, aqagu julefrokostissuugut. Kisianni makkua hotelikujunniinneq ajorpugut inukatalaartaratta taava uagutsinniittarpugut pilikanniassagatta. IK Naasuni juullimi pilluaritsi.